Ghjè u granaghju di a Corsica per ciò chì tocca l'agrumi. U Murianincu è a Piaghja accoglienu quasi tutte e clementine, pomelò o ancu arance di l'isula. È per 70 pruduttori, i so frutti finiscenu tutti tutti custì. Dapoi quist'annu, tutti quelli tocchi o troppu chjuchi o maiò ùn sò più ghjittati, ma trasfurmati in suchju cum'è st'arance. Allora, Francè Inzaina, site rispunsevule di l'Arnese, quì di a stazione. Cumu si passa a fabbricazione precisamente? Allora, quì a fabbricazione, ora, emu finitu a stagione di clementine. Ed hè attaccatu à l'aranciu, ora? Ora attacchemu à l'aranciu. Si principia quì, si principia? Allora, quì si principia, quì ci hè u pippalox chì dicenu. Ah, pippalox, quì ci hè, si chjama, dopu, u pippalox ci hè e feuilleuses, ne caccianu e foglie, voilà. Dopu ci hè a partita tri. À sceglie quelle chì sò micca bone, d'accordu. I lavemu un'altra volta. Dopu passanu è vanu à l'estrattore chì faranu quelli. È face u suchju, d'accordu. Quantu tempu ci vole per... Allora, noi quì simu pocu pressu 3 tonni à l'ora. 3 tonni à l'ora. Una pruduzzione quantunque assai impurtante. È dopu cosa ne fate di u suchju? U suchju dopu hè messu in i fusti di 200 litri, hè messu in congelazione. S'hè messu in frigo à menu 18 per pudellu travaglià appena più tardi. Quì face quantunque cinque persone chì ci travaglianu, ognunu hà u so rollu. Iè, ognunu hà u so rollu, avemu dui tecnichi è trè persone chì l'aiutanu per tuttu ciò chì hè caccià u bellu, micca bellu. Allora, l'hai detta prima, a stagione di e clementine hè compia, ghjè un arnese novu, quì, cumu s'hè passatu? Ùn ci hè micca statu un prublema maiò in u funziunamentu? Nò, nò, imparemu. Ah, per noi hè un bellu prugettu, nò? Tamanta hè stata a strada per fà sbuccà stu prugettu vechju di 40 anni. U so costu hè impurtante, 7 milioni d'euri. Ùn era micca pussibule per una regione cum'è a Corsica d'amortisce un materiale cusì nant'à a nostra pruduzzione. Dunque, cù st'affare avemu avutu a pussibilità d'avè, dicerà, un'intervenzione publica à pocu pressu di 40%, è hè diventatu pussibule. Dopu di à noi di cuntinuà à travaglià, di circà à fà astri frutti, astri prudutti, ma sempre pruduzzione di quì, micca cambià di strategia. Permetterà soprattuttu à i pruduttori di stantà di più u so pane, chì trà 10 è 30% di sti frutti eranu ghjittati. Ma stu prugettu hà dinù d'astre virtù. Allora, porta per l'ambiente, postu digià ùn lampemu più sti frutti nant'à i terreni, porta per u suciale, postu cusì dinù ci hè a pussibilità dopu di fà travaglià a banca alimentaria à Spartera per utile quand'ellu finisce, per esempiu, a clementina, è di sicuru l'hai detta, ci hè dinù per l'agricultore a pussibilità d'avè qualcosa. Noi, u nostru prugettu, dopu di a vita chì dicerà s'o ci ghjunghjimu o nò, ma u nostru prugettu sarebbe di ghjunghje à pocu pressu à 50 centimi à u pruduttore nant'à ciò chì era ghjittatu. Dunque, 50 centimi hè un affare impurtante, ancu quand'ellu ci hè pruduzzione difficiule, s'ellu ci hè arrandina, vedite, hè una manera di ùn più ghjittà è d'avè qualcosa per u pruduttore. È dopu, avete quì dinù, per u nostru locu, u nostru territoriu, a pussibilità di creà impieghi. Ci piantemu avà nant'à u mudellu ecunomicu. A pruduzzione quì hè fatta per esse vinduta in Corsica, ci hè dinù un mercatu forse in cuntinente, chì vo sperate, ancu à u stranieru? Iè, noi avemu à circà, circheremu à cumincià quist'annu è di sicuru l'annu chì vene à mette in primura a pruduzzione in Corsica è a vendita quì. Dopu videremu sì u mercatu lucale hè capace d'accettà tuttu, o s'ellu ci hè per noi andà in astru locu, ma ùn hè micca sicuru. Custì, a sapete, noi simu paisani, dunque un pede daretu à l'astru, aspettemu di sapè sì tuttu si passa bè, sì a ghjente hè felice di stu pruduttu, s'o simu in prezzu cum'ellu ci vole, ma sì tuttu và bè, speremu pò esse passà a maghjurità è pò esse tuttu nant'à a nostra isula. È per vede sbuccà e prime buttiglie di sti 2500 metri quadrati di bastimentu, ci vulerà à aspettà torna qualchì mese.